Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu Dul. Dari mana lu, Dul? Jalan-jalan, Waji. Jalan-jalan. Perasaan gua ngedengernya lu kayaknya lari-lari. Itu mah cuma istilah aja, Waji. Oh gitu. Ya iya gitu. Ngomong-ngomong, Waji kok belum tidur? Oh no, gua lagi jagain bocah lagi pada main kembang api di pinggir jalan. Gua ngeri ntar dilempar-lempar kemari kembang apinya, ntar pada kebakaran lagi. Nah, coba lihat nah. Emang paling-paling banget nih bocahnya satu nih. Disuruh main di sana dibawa kemari nah kembang apinya nah. Tuh. Eh, dia pakai joget-joget lagi. Eh, tuh, sono mana dari sini? Heh, terkebakar. Ah, bocah dibilangin ya. Tuh kan tuh, tuh, gua bilang apa tuh, tuh kebakar kan, tuh. Siram, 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 cepetan. Aduh, panas, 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 aduh, wah, cepetan, Wak, siraman, Wak, wah, aduh, panas, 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 aduh, panas, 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 aduh, ha, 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 ha. Hah, bikin gara-gara aja loh. Aduh, panas, aduh, panas, aduh, aduh. Aduh, Dul, aduh, Dul, maaf ya, Dul. Aduh, Aku nggak sengaja, Dul, maaf, Dul. Aduh. Lu sih lagian Tun, gue bilangin jangan main kembang api di sini, main kembang api lagi lu. Iya, Be, maafin aja, Oh, Be. bocah tuh palanya tuh, jadi pitak sebelah begitu. Aduh.